Phaidi hinkhe chwng Khumulwngni patimungo chini koktwma thumnai Omulya Debbarmani thani khna nailainai bo jagani simi patimung wngkha, bahai khe patimung wngkha, boroni simi chengkha. Omulya, sadi chono boroni simi chengmani tangwi hor phnangjakha. Patimung chengmani puila phaising hwnkhe IPFT ni bodol ni bwkhaktwi Silingrai para o kaisa borok ni meeting, amo hai khe meeting khlainani bagwi borok thana o permission manjak. Hwnkhe aboni bisingtwi yaksi bodol ni phaisingo borokno aro meeting khlainani rwya. Abo hai khe kok banglaimani bisingtwi abo hai khe patimung. Aboni aro ki bulai toklai wnglaikha? He, bulai khorok bwswk sago dukhu mankha aro, aro ki budu bulaikha Khilingrai para o? Aroni simino Khilingrai para o je meeting khainani abono twino aroni simino bulai chengjakha. Khorok bwswk sago dukhu mankha? Aro IPFT ni bwkhaktwi khorok brwi dukhu mankha, tai yaksi bodolni phaisingtwi khoroksa dukhu manwi bono GB, belai khe dukhu manma bai GB o rohorjakha, abo haino koktwma. Ulo khe tamo wngkha, ulo bahai khe Rajapur o phaiwi Khumulwngo tamo wngkha? Oroni je Khilingrai para o je meeting no twi, je meeting no twi kendro khai je patimung. A patimung ni ulo hwnkhe yang borok je bujaknai, yang IPFT bwkhakni phaisingtwi bujaknai rokno twiwi thana o borok IPFT ni bwkhaktwi thana o thangwi je bunai rokno arrest ma khainai. Abo haino borokni sanmung, sanmung. Borok aro thana bwskang thang. FIR khe receive de khaijakha thana ni phaisingtwi? IPFT ni bwkhaktwi borok thana o FIR khaijakha. Thana o, thana receive de khaikha borokni FIR? Thana receive khaikha, receive khaikha. Erpore bahai khe tamo wngkha, party office tang bagwi hor phnangjakha? Borok thana o application rwi je FIR khaimani yagulo kisa jora, adha ghonta abo hai khe jora ni pore no borok yango CPM party office bwkhak phai yango bo yaksi bodol ni tongo. Hwnkhe abo hai kheno borok yango thana phaisingni yango party office bwkhak phai khe phai yakoi borok party office akromon khai hor phnangkha. Aphuru yaksi bodolni adong rok ba CPM party ni adong rok party office o tongwi tongmani da? Aphuru tongwi, aphuru borok bo tongwi tongo, ah jaga party office o tongmani. Borok khe boro thangbaikha, kharwi de thangbaikha? Erpore khe duno pokhe no party laikha hwnkhe borok kharwi thangkha, kharmani pore hwnkhe borok ni yang IPFT ni bwkhaktwi borok riphigwi yakoi borokno. Hwnkhe tamo tamo khamkha, party office khamkha, tei tamo tamo khamkha? Party office janla khaksa bwkhak khamkha, hwnkhe tai bwskango je kormi rokni je bike tongmani, a bike rok khampaikha, hwnkhe tai baksa swbaijakha amo hai. Kaibwswk bike rok swbaijak khna, sokjak khna? Swbaijakma bai khammani bebagwi 20 ta hai rok abo hai khe bike khamkha. Hwnkhe aro ki police ni naimwthang ojama rok ba okra rok kebo kwrwi de tabuk? Aro, oro Dipor ni simi no je thana ni OC, SDPO, Radhapur OC, abo hai khe PSR, amo hai rok bo police rok jotono tongbai. Oh, hwnkhe tabuk ki aro kunu 144 abo hai rok kunu raida swda phnangjakha nwng sai de man? Tabuk sak jora tei abo hai khe 144 abo hai kunu khlaijak ko. Tabuk jotono hor phnangmani pore fire service phaikha, fire service phai abono butharkha, abo kha, tabuk sak jora tei jar jemne siring sorok. Hwnkhe yaksi mothani bwkhaktwi kebo nono nwng kok swngwi manman de tongkha ba kok de sakha tang bagwi hai wngkha borok abo tamo hin? Abo hai jorao achomsa jotono uttejona wngwi nai, abo hai khe chirwi mokol wngwi phaikha, kebo kunu, mane kebo bai kok sanani abo hai kunu situation se kwrwi, abo hai obostha wng thangkha. A jorao kebo bai kok sai manliya. Tabuk ni situation tabuk bahai wng tong, tabuk to sanja hor wngwi thangkha, prai dam sni tamwi thangkha, tabuk khe bo bahai tongmung achaijak? Tabuk sak jora tei o jaga o kebo jotono yang amchai, Khumulwng amchai jotono nira wnglaijak, jotono tamo wngno abo hai khe siring sorok jotono khna chongwi tongwi tongo nila. jora twi. Aswk jati chwng chini koktwma thumnai Omullo Debbarma Khumulwngni chini koktwma thumnai bai chwng kok salaikha, tabuk se jati belaino siringsor kirima singsa patimung achaijak Khumulwngo bophoro tamo wngno jotono chenlaijak. Chini koktwma rokni bisingtwi chwng norokno phunuknai chwng kokduk bai kok salaikha norok naitongdi Kok Tripura.